Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini lagi main-main ke Coban Pelangi. Ini beli tiket dulu. Tiketnya berapa itu? Untuk hari Minggu 20.000, hari biasa 15. Oke, OTW turun. Oh, itu parkir. Oh, ini dalane nyelorot ya apa ini? Loh kan. Terasa ada bandelnya. Sampai video lah. Jalan ini gini. Oh, video. Apa aja jangan setel. Oh, no yang nyelorot. Oh, itu nah. Parkir lah, balik sepeda terus. Parkir terus. Bukan jalan-jalan namanya. Wah, itu ada apa ini? Orang apa ini? Oh, di gubuk dia. Bapak Kuncung.
anak kita nanti. Itu si Blacky. Wah, ini tamannya di bawah. Pengunjungnya, kenapa itu orang? Mau boker itu dia. Ada suara air terjun. Wah, kita turun sana nanti kawan. Oh, sana suaranya. Ada taman bermainnya buat anak-anak tuh. Robot-robotan. Selamat datang. Ini apa aja nih kawan? Turun kita ke air terjun. Ini menuju air terjun. Wah, itu sungainya nih. Deras airnya, bro. Coban Pelangi. Wih, wah, itu kita ke atas kawan, lihat air terjun. Gerasakti. Ya, kita naik kawan, naik undak-undak sambil olahraga. Bismillahirrahmanirrahim. Permisi. Nah, ini ada pos.
Naik, naik, naik jalannya. Ada yang di sana, ada yang di sana. Wah. Beda. Nah, apa ini orang? Ini suara air terjun. Suara air. Iya, air terjun. Oh, ikut. Keras. Oh. Nah, apa ini? Ada orang lagi tiktokan nih. Wah, ini air terjunnya. Berembun. Wih, banyak yang foto-foto bawah. Wah.